Al final, quieras que no, el ruido del cigüeñal va a ir a parar fuera. Y esto marca mucho el sonido de la moto. Los escapes ayudan, pero mirar los cigüeñales cada 2 a 180 en motores bicilíndricos, mirar cómo suenan. Suenan al final todos bastante parecidos. Voy a poner aquí 3 modelos populares, ¿vale? Una es la GS500. No, se escucha mucho el subir y bajar de los pistones, ¿no? Alternos. Voy a poner ahora una Kawasaki Soundcheck. R6L. Igual, ¿no? Yo de los cigüeñales que hay, para mí es el que peor suena, es el que menos me gusta. Y la CB500F, que también a mí particularmente suena igual. Y son los sonidos que creo que suenan a moto más vieja, para menos para mí. Es el sonido que menos me gusta de cigüeñal.